United Nations International Children's Emergency Fund bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan wan Dewan Pers menggelar workshop diseminasi pesan kunci kepada insan media di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah. Kegiatan ini dalam rangka memperingati Pekan Imunisasi Dunia wan Bulan Imunisasi Anak Nasional. United Nations International Children Emergency Fund bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan wan Dewan Pers menggelar workshop diseminasi pesan kunci kepada insan media di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 18 April 2022. Kegiatan yang dihadiri sejumlah insan media elektronik, cetak, wan online di Kalimantan Selatan ini dalam rangka memperingati Pekan Imunisasi Dunia wan Bulan Imunisasi Anak Nasional. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan Diaduddin dalam sambutannya menyatakan, indikator kesehatan di Kalimantan Selatan harus terus ditingkatkan. Melalui media lah, ujar Diaduddin, informasi kepada warga akan pentingnya menjaga kesehatan di tengah pandemi COVID-19 ini bisa tersampaikan. Indikator kesehatan di Kalimantan Selatan ini harus lebih baik lagi, karena banyak indikator kita secara nasional masih, ya, walaupun kada paling bawah, tapi kada jua nang di atas lah. Di atas. Jadi mudah-mudahan ke depan indikator-indikator kesehatan kita banyak itu, termasuk angka kesakitan, angka stunting, angka kematian ibu, angka kematian bayi, dan hal lain-lain yang itu yang besar-besarnya. Kemudian yang kecil-kecilnya banyak, kayak angka TBC, HIV AIDS, penyakit menular, penyakit tidak menular, dan lain-lain lah. Mudah-mudahan itu semuanya bisa lebih baik, dan ulun yakin sebetulnya di tempat kita tuh potensinya luar biasa untuk bisa lebih baik lagi. Nah, makanya di kesempatan pertemuan ini jua dukungan pian-pian semua itu penting. Nah, zamannya ini zaman informasi, zaman informasi, zaman media sosial, karena ulun yakin kebanyakan media online nih biasanya, walaupun ada media cetaknya sudah hibrid jua, double, online-nya ada, cetaknya ada. Jadi kita tentunya lebih gampang menyebarkan informasi dengan media online ini. Tinggal linknya dibagi-bagi di WA dan lain-lain. Nah, ini perlu dimaksimalkan. Diaduddin menambahkan, dalam menyambut kegiatan Bulan Imunisasi Anak Nasional, maka pemerintah akan mengajak seluruh warga, khususnya ibu muda, untuk melakukan pemberian vaksinasi kepada anaknya sejak dini.